Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 4 tarík, 5 mac, 2026. Te añára ekkán bídiyo loiyóre de asé házir óidde, ki buli hoité gile, goto macór 27 taríkka hodún ARSAr báiyaindóre, ARSUr báiyainde kidnap goríyore zulúm gorédde hotáganor añára Bangladecór sórkarottú sára duniyaittún bicár sai. Añárar hodún báiyain, ARSAr báiyain, mujahid dol, koumor insa, koumollá bóliyore bálai goríbolla, koumor bálai goríbolla tíyai de hodún manúic Arkanot musolmanoré, Ruáingaré zulúm goijjé de hínor bodola loibolla bóli Arkanot zadde ére. Aró sur fuainde dóriyore ki báiyaindóre ki mari félaiyé né, ki magua gorí gosái diyé hoói no farir. Yíanor bisár añára fura sórkarottún ar fura Ruáingattún e bisárgán sai. Añárar 27 tarík 4 macór din añárar kessú ARSAr sáñtire ARSUr fuainde dóriyare bicí zobordos zulúm gorér. Aij foijjonto báiyain hínor honó hóbor no fai. Ehón ki báiyain asé ki nái, ehón añára híyan no zanir. Tahám endilla zulúm gorédde óite gile añára pablik báiyainde añára híyanoré añára ki goittó sai? Kiyór bisár saitó sódde onora? ARSUr fuainde zulúm gorédde hínor bisár saitó sódde onora? Bangladecór sórkar zibá niki fotón montiri asé, ibá óti ibár matáhati zedún asé, duniyair kuna bokuna zedún manúic ól asé, añárálla ador muhábbot gorédde manúic itaráre, añára e hotáganor bisár saádde, 27 tarík, 4 mac 27 tarík, 2026or mazé, ARSUye zibá ARSAr fuain, fañs sóa fuaré háñzai félaiyé dé, e hotágan bisárgan añára saár. Añára bisár saár. Añára Bangladecór sórkarottú edde fura duniyaittú e bisárgan saidde. 27 tarík, 4 mac, 2026or mazé ze añárar ARSAr báiyain dóijje ARSUr fuainde. Toi e bisárgan añára fura duniyaittú edde Bangladecór sórkarottú saidde, ki buli hoilé añárar zun niki ARSAr báiyain asé, taráre ARSUye, ARSU zun asé, iíne dóriyore becá becí zulúm ókkol gorér. Te zibá niki añárar ARSAr báiyain hókkolla buliyóre zibá niki ham gorér, tará hókkolla ham gorér de yían cóire fariyóre bade añára zun niki hókkolla ham gorér, itaráre beci ottacár ókkol gorér. Te inde asé Mog bagi loiyóre uggúa. Itará Mog bagittú WI ókkol aniyóre kemfor mazé fura Bangladecór kuna kuna itará sáfalai ókkol gorér. Toi añára fura duniyaittú e bisárgan saidde, añára zoldittú zoldi añárar báiyain zin niki ARSUr átor mazé dóra bonti asé, tarár bisár añára fura duniyaittú sai. Zin niki ARSAr báiyain ARSUye bonti gorí raikké, iínor bisár Bangladecór sórkarottú edde Bangladecór fodánmontiri Tarek Rohmanottú añára e bisárgan sai. Añára e bisárgan sai né de. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Zin niki añárar Ruáingga báiyain nozon ARSUr fuainde dhiyar mazé táke de, ítara añárar Ruáingga nozon báiyain dóri félaiye. Ítarare bicí nizaton gorédde hétolla buli añára Bangladec sórkaror hañsé saádde, fura koumor hañsé de asé bisárgan saidde. Ítara de asé Mog bagi loi aró ítara loi uggúa de hétolla buli tebel ucce, ítara loi Mog bagi loi uggúa de hétolla buli ítara tebel ucce dóri gorédde, tebel ucce dóri gorédde dhiya zibá asé, íbar mazé ítara táke. Mog bagi loi aró mili duli aró ítara ki gorér, tebel ucce dóri ókkol goré. Toi yíattú de asé añárar Ruáingga noó báiyain ítara dóri félaiye. Dóri aró de asé becá becí nizaton ókkol gorédde, yíanolla buli Bangladecór sórkar zibá Tarek Rohman asé, ítarar hañsé saádde, Bangladecór sórkar zin asé, ítarar hañsé añára bisárgan saidde. Onora beggúne bisár soó né? Onora hoódde? Añárar noó báiyain ARSUr fuainde dóri aró nizaton gorédde, yíanolla buli bisár soódde né? Bisár hattú soódde? Onora bisár hattú soódde? Añárar Bangladecór sórkar zibá Tarek Rohman asé, ítattú añára e bisárgan saidde. Añára zibá niki noó báiyain, Ruáingga báiyain, mozolum báiyain dóri ARSUr maincé dóri aró de asé dhiyar mazé becá becí zulúm gorédde, yíanolla buli añára e bisárgan saidde. Toi hé ítara de asé zin Bangladecór giya Mog bagi ókkol asé, zin Arkan Army asé, íbale de asé ítara de asé íbale aró tebel ucce dóri gorédde, yíanolla buli ARSU loi aró ítara loi gom. Bangladecór zaha zaha kuna kuna de asé tebel ókkol ARSUr fuain loi aró de asé zin bagi asé, tará loi de asé ar tebel ókkol foóñsa. Yíanolla buli de asé añára zin noó báiyain ókkol ítara ná kotoma zulúm gorí aró de asé, dhiya zibá asé, dhiya zibá mazé loi zai aró becá becí zulúm ókkol gorér. Hé báiyain, yíanolla buli añára beggúne bisár sai né? Añára fura duniyaittú beggúne bisár sai né? Añára beggúne ekkán duniyattún bisár saidde, hás gorí Bangladecór sórkaror torfottún, Bangladecór sórkarottún bisár sair. Añárar hodún Ruáingga zati Nílar fuddhágottú Arkanot zadde héçe, añárar maa bóinaindór zulúmor bodola loibolla zadde héçe, uggúa ARSUr faáthi báiyainde, añára hodún Ruáingga zatir báiyain, Ruáingga zatir mamala, maa bóinaindór bodola loibolla zadde héçe, tará dóri atkai félaiye. Bicí zai zulúm gorédde híyan añára fúinni, BDB sáñte añára yián zainní fúinní. Ye mamalagan óilde 27 tarík 4 mac 2026or góthona. Añára beggúne yián Bangladecor sorkaror torfóttun bisar saidde, ye Rohingya báiyaindóre RSO r party ókkole atke raikké, yián uddár goríbolla buli añára bisar sair. Hé bisargan onora beggúne sóo. Hé hísabe añára hás gorí onuród gorídde Bangladec 40 lak Rohingyar bútottún hoggúa murubbiye onora 40 lak Rohingyare ki hoitó sar, onora ekká gorí fúni sóo. RSO ókkole ze zulúm ín gorér fura Rohingya koumoré, ARSA r nojuwan sáñti ókkolóre dóri dóri kiyóre itará añzai feler. Duniyaittún mari feler. Iín honó hálotot añára bordac nogoríyum. Ze zulúm ín gorér honó hálotot RSO ye gorédde zulúm honó hálotot añára fura Rohingyaye maf nogoríyum. Dubara tinbar gorí. RSO ye gorédde zulúm ín añára fura Rohingyaye honó hálotot maf nogoríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Rohingya kempottú hoilde, hon hotá buli hoile, ziín niki RSO asé, RSO ye añáráre yar ageyó zulúm goijjíl, ehóno zulúm gorér, ehóno añárar maa boinaindór izzot félar. Hás gorí arekkán hon hotá hoitó saidde hoile, ei ziín niki RSO buli hoó, unor bisar añára Bangladec sorkarottú sai, ar pablikottú sai. Arekkán hotá, hon hotá buli hoile, yían niki 27 tarík 4 mac 2026, Nilattú, añárar ARSA r mujahed, Arkanor zobinor mazé maa boinaindór bodola loibolla buli hoóre, ze maa boinaindóre zulúm goijjé, Mog bagi terrorist, ar zun Bormar sorkare añárar maa boinaindóre zulúm goijjé, unor bodola loibolla buli hoóre, ziín niki Arkanor zobinor mazé mujahed, ARSA r mujahed, Arkanor zobinor mazé bodola loibolla zar. Unore ek dófar mazé dóri hoóre, kidnap gorí, kessú manúic mari félaiye hoóde fúna zar, ar kessú manúic zeñta raikké hoóde fúna zar, iíno base ne no base biccác nái. Hás gorí añára ei bisargán Bangladecor sorkarottú hoite, Bangladecor zonogonottú añára ei bisargán sai. Onora bisar sóo né? Onora bisar sóo né? Onora bisar sóo né? Gelde maicor 27 tarikká Nilar Fuddakuttú ziyán gat asé, yíanottú añárar hudún Rohingya nojuwan báiyain Arkanor zobinor mazé añárar maa boinaindór bodola zadde héçe hudún RSO r báiyainde guli dóriyóre añárar báiyain híinore, Rohingya báiyain híinore, nojuwan báiyain híinore hoçé kidnap gorí félaiye. Hén tuggúa bái, gaiththa bái uggúa sur gorí diya faijjé. Toi aij foijjonto añárar Rohingya nojuwan báiyain híinor hóbor no fai. E bisargán añára fura duniyaittú Bangladec sorkarottú sai. Onora sóo né? Onora sóo né? Yá baade añáráre RSO ye zulúm goitté goitté zulúm iín añárattún ar bordac no óiye. Añára ar bordac no goijjum. Iín RSO ye zulúm gorédde híinor bisar onora sóo né? Onora Bangladec sorkarottú sára duniyaittú bisar iín sóo né? RSO r bisar iín sóo né? RSO ye zulúm gorédde híinor bisar sóo né? Duniyar hañsé, hás gorí añár Bangladecor sorkaror hañsé, añára ekkán bisar saidde, añárar hodún nojuwan báiyain Arkanor zominor mazé añárar maa boinaindóre zulúm goijjé dé Mog bagi sorkare, híine sáde bodola lolla zadde héçe. Toi RSO r fuainde sáde añárar juwan báiyaindóre dóriya sáde bicí nirzaton, bicí zulúm ókkol goijjé, thík asé. Toi híin uggúa gaiththa sáde sur gorí diyé, híbattú sáde kessú karguzari loi dé héçe, RSO r fuainde eilla zulúm goijjé dé, ze fuainde ze zulúm ín añárar juwan báiyaindóre goijjé, híla goitté goitté añárar Rohingya koumottú aró añárar báiyain híinore RSO r fuainde zulúm gorédde. Aijjó ítara hondilla zulúm goré hoilé obordac gorí, yáni bordac gorí no fare zulúm gorér. Ei hísabe añára sáde toi tamam Bangladecor sorkarottú hoite añára ei bisargán saidde. Ze zulúm ín gorér añára Rohingya koum, ar hé zulúm ín añára bordac gorí no farir. Añára Bangladec sorkarottú hoite añára Rohingya ziín lidar ókkol asé, híinottú añára ei bisargán saidde. Añára 40 lak Rohingyare bisar didde, añára Bangladec sorkarore bisar didde, añárar hodún Arkanor zobinor mazé maa boinor hókolla zadde hodún ARSA r báiyaindóre Nilar Dhoinda hottú, gáttú faradde zular mazé RSO r fuainde aiyóre añárar hodún mujahed ARSA r báiyaindóre suk tuk bañdíyore, át théng bañdíyore, noborot gorí hoóñikka loi giyói. Iín tuggúa gaiththa zulúm háiyore Bangladecor zobinor mazé aiccé dé, Bangladecor zobinor mazé foóñiccé goi, yián sulat añára zaiyóre fusár loidde. Onorár hon hálot óiye dé, añára zate fusár loiyí, te ítara hoódde añáráre RSO r fuainde kidnap goijjé dé, añáráre RSO r fuainde loi giyé dé. Te eilla hoiyóre añára zate hotá gán hoiyé, añára 40 lak Rohingya bútottu zuún añárar maa boinor hókolla zar, uúnore RSO r fuainde añáráre eilla gorí zulúm gorédde, añára zulúm iínoré honó hálote bordac no goijjúm. Onoráyo añára Bangladec sorkarottú bisar sai. Añára 40 lak manúic beggúnottú bisar sai. Añára dece bidece murubbi ókkol asé dé uúnottú bisar sai. Añára honó hálotor mazé RSO ye añáráre gorédde zulúm iín añára bordac no goijjúm. Honó hálotor mazé añára RSO loiyóre e zulúm iínor bodola onoráttu sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Bangladecor sorkarottú ekkán bisar sai, duniyaittú ekkán bisar sai. Añárar fuain nún, añárar bái boin nún, Arkanor mazé maa boinor bodola loibolla zadde re. Hotóttu dóri dóriyoré RSO-r fuainde añzai felaiyé. Te añára joldittú joldi añárar fuain añára ziyata sai. Te añára duniyaittú bisar sai. Añára Bangladecor sorkarottú bisar sai. Te 27 tarikká hodún no zon RSO-r fuain, RSO-r fuainde añzai felaiyé. Bái boinain ki zane asé né nái, añára no zani, añára zane, onoráttu ferok sai. Yar age hodún dóri ar añzai felaiyé. Añára hín onoráttu ziyata ferok sai. Añára duniyaittú bisar sai, Bangladecor sorkarottú bisar sai. Añára házur gorí onoráre hoóidde. Añárar bái boinain hoçé añzai felaiyé añára no zani. Añárar bái boinain hoçé lukai felaiyé añára no zani. Añára onoráttu bisar sai. Añára kemfor mazé añára RSO no sai. Añára kemfor mazé añára RSO no sai. Onorá yíanor bisar só né? Onorá yíanor bisar só né? Onorá yíanor bisar só né? Añára duniyaittú bisar sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hoitte. Tóile aijja añárar báiyain de asé no zon, maa boinor bodola loibolla RSO-r fuain de asé hoçé Bormar mazé zadde. Tóile zadde héçe, duniyar mazé de asé RSO-r fuainde. Tóile RSO-r fuainde dóriyoré, ehón de asé fuaindor honó hóbor no fair. Héntun dui zon nola accíl, nolattún ekzon de asé kilír faijje, súri faijje, aigiyé goi. Íba bái íbattún hóbor faiyé de, ítarare hátteng baniyóre de asé logiyé goi. Nolareyó de asé baijje de asé gira gira gorí felaiyé, Allah tarare, ítarare hóbor gorí, hoiyólla bóli Allah toufik diyé. Te tará de asé ki, tará hóbor dun faiyé. Te ehón de asé añára Bangladecor hotá añára hoitám saidde, añára tará Bangladecor gobornor hotá hoitám saidde, añára yíanor bisargán sai, ar añára koumor zedún lidar ókkol asó, decólla buli ar hoiyóre báfo de, tuáñrattú insáf yían añára sair. Tóile insáf yían saidde de asé, onorá hotá yían beggúnor mazé asé, razi asó né? Toi alhamdulillah, báiyain añára beggúne guzori de, añárar báiyain híin añára beggúne loi zan diba lagiyé de. Goto macor 27 tarikor mazé. Tóile añárar báiyaindóre ki goijjé dóijje de. Tóile añára ehón hóbor faiyóre de asé, añára ki gorír? Añára ítaralla buli ar añára beci de asé ki gorír, kucíc gorír. Tóile kucíc gorar mazé kucícor moksód fura gorí faribó, añárar báiyain de asé sorkari báiyain de faribó, ar añárar lidar ókkole faribó. Te añára tarár zannan añára sair, incállah añára beggúne sódon. Incállah.